Mira, la emoción de estar 13 días encaramada en ese barco. Nunca vimos a nadie que no fuera a las personas de las comunidades que visitamos. Puras comunidades indígenas, más nada. Nunca tuvimos señal de ningún tipo, completamente incomunicados, que para mí fue lo más fascinante. Y metidos en aquella selva, en aquella espesura, con aquellos ríos donde nunca habíamos estado. Yo quiero que tú conozcas esta zona del país, que es tan nuestra como todo el país.